nalitum panang chokpalam the nang pasini jema pinop Niphai ingkoi da troksi arani bangke ni itu mada karbiarat kachesong padu ponji hala bangso karbiarat kachesong long bangke ilitum along le phelang corporate satum han karbinglong autonomous council atum hodailap hala hodailap apisa tame alang litum karbinglong autonomous council ki thegiding atum along tin mai meeting satum alang litum ningjebo ke company bangke karbinglong arisu ejang ate boreng kabe arisu ejang atuman si kapanong men sila bangso a company ban tu salang ni kai kibang ninje mo sa tamen non ko pili dum thekdam long ke labang so cancer hospital non tangi dog dog lo mate opini dog dog lo mo sa tamen la dak long me kar bia tum han ang hoi kerai pu bang lo mate job reservation la person ga lo dak long man ke open category si bi ko mate padu da chojok dun long ba ang tan na chojok dun long la person si hal dak long isia provision bi ko son si li dum thekdam long la son pulo patang te ilitum ke inglong asud me pa phipik la bang mele jong si general ben chipang ba dam batang te tang ni litum halatum long ko son kom pi dam mun pong lapul pula tang te e tume long le gi pi bang ge pake joy dat bu athe alang litum kona ne guhati ya sora tum kona ne sipsagar gola khada tum si halatum bang ke long le phelang alang tum kon ke pin lu ke kona ngi litum karbing long along le ilitum karbe khe long le itum long le kon ja sa me long le hem pudum han ke halang tum long le kon ke pin du mateng si ilitum man open category ne bi ko bang lage men tu ne chikho ye khe la pen la bang so ko thak ilitum pinap ki kham khe sai padu si itu mak kemang mange pinabang ke karbiara tak kemang isibet pen atia sientong isibet pen ilitum mangnun thipo jate mane prapjin men karbiri so jang atum han ladak long bang ke ang hoi third grade fourth grade non technical posani pilap nangi kusini tum hang kon ko lapen labang so kuthak bang ke tok jir ban sadame alang litum lam chakang chipinang ji kusini litum labang sunang litum media pen bachini lo athe alang litum ke lapuson verbal students sak ni litum pro he kedam tang ni ta lokusan verbal assurance galang itu ik lo apot si non bangge ni tum kroi ke ako non ni tum biota long thu pininut bhaini tu mathan lo interview bang conduct bom bosi ladak iltum kachini dun dasi ladak ben iltum puthot tarlip tu chetlo abiota ke long bangke interview ka conduct lo tema mi exen lo bonsa dame ladak long mai kamang hu mi la pen ka phiri mi bang la pen lo cancer care foundation men la bang so interview mate hospital authority ben ke conduct la pukali ladak lo kona ne third party kona ne golden company po a company sila dak long ke interview conduct la sila dak long bang ke ningpung me kopi pon ma aplo potang te la golden company esi private company lage hospital la pen cancer hospital pen thangna kachira blog so na bi alai to me contract ti chen cho la pu plo tang te la so post do an ke non interview conduct me la ke contractual side la bang chok chepik lo total injustice pusi pura mi tu athei long le hem pu wan si contractual post we go polo contractual post barang ne ari se jong ne dum thegong lo ke dipu medical college long sa mi bang thok akar bi han thungjui asila son pulang de lada ke isi security abelo job security lo puson abelo asila lada ke phire mi asila long ne hem puru ma ke ini pudam ji bang lada ko ke permanent post pinam ko third grade fourth grade sar me normally dum he to me permanent se pinam ko non son dupi ko contractual la pu bang ke ye dum me kroi dun de asi pinam kar binglong arat east west akar biara tanzan me tuning rilo nang litum ragging no isian tong bang ilitum chibira penong la bangso kachesong ke komane amuk teron sang holi kapatir pi gali komane rong hang sang hu gali mane hang se sang hu gali lage kar biara se kapatir pi aposi nang litum ma bangik no ilitum kage chipu bom je asitina na thuda ilitum me kar bidum pa phidun pi asitina ta long unde det kopi posi long unde det ma pulo potang ni ilitum apora teng be ni ilitum ase chibidum unde det diti khala bangso jo ni silitum bang ke awara sa se me long le de non se me ilitum jithan no je ladak long di ma long le mai si ka phire so ka phire so mo sane mi litum ise chibiam tong chibion de kotan te litum kona lo long non to non so son contractual a post fa litum arlem dong la bai chokchi akhela ke ko soma hala ka chilu de ka padok so ni lollipop nang phin lo ka karbar se lang litum da karbingo thomas council atum se la poso na ekam la bange chokchi piglo lasi nili tap inu da karbi a potsi pinap ke nili da ladak ban ko esem tong bange chibidun veko nili farman la pu ekali sedame kibang jilang obi kimia kuma farman sini lisi rang tong chibi pola si pinap ke ke chinghon akorte muti tapen chengang unjer mar ni marli tum sadame bangi perno ilitum asian tong bangke ilitum chibi dan labangso isu longle phelang ko ke ilitum karbi tum ya dinjero longle ko ke lagi ipi longri lasi ipi phan
pini ang tanmen ke bang atum si lada company corporate tu nang ke chibor I ahem thu man thang nap nangi pipe nang pa deprive ki masalah itum claim mo mapot ipe ne pajok nai ke la ke ni lipot mo teron ari deng der la pu galilo ilitum solando karbira dari deng sedulo pot nang litum ma bang pen la pen khei ke chinghon ko lang ke ilitum facebook ma chipak la inchon ni jong si nang litum ma karbi la pen nang litum ma khei ke chinghon do parang de pinap bang ik no la pen pinap ke ilitum chipang thegun ko koma se khei chinghon ma chinghon he ma ke bang wi tu mang ke khei ke chinghon he ke bang wi tu mang ke karbi along le phelang bang papon nang corporate man pa enang pupan si ilitum ma halo jong nang ko hal hai tum man ke jong se bang wi tu man ke บางคนบักดูจีเป็นแบบกระเจิดซองหรอ ni litum estimate teng te more than 300 above do ji bon akema non betai long teng bonang de uthe ni litum ta gari bang akatora do ikop apot si inana tu bang oni de ta hailo aja ko private gari ki bang onan tu me bang ก่อนอะพอร์ตเป็นสิดูจีละเป็นคนตะก้อนอะพันมา pinap ni litum man ke Niphai oni phai ka por phai kep pen si do ikop la pen kar biang o thomas council tum dak wang bang ni litum han lam chang ji pitik mate tok jier pen lam chang ji pitik ke ni litum me da ke thothelu la pen jong se la puson si karbi ari su jang atum han alang litum an ran mang chi bom le putang de ke bang jilang ani bang ke la puan so se non bang tharu tham gali ke bang ani bang bang suri ara sat mi ni tum che song na ko la pen la bang su kilik long ke karbi ngong thomas council la tum se ga chari ga chalon tum se da me jong se karbi ara ke meng ko pleng tip de la hal hai song ja tu mane rong ma se ni tum palit long le boycott la ni litum ke